Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ҫак самантра хӑйӗн черетлӗ 54-мӗш сезонне уҫать. Сентябрӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 28-мӗшӗччен спектакльсене тӳлесӗрех курма пулать. Мӗнле майпа? Ун пирки Регина Кубайкина сюжетӗнче. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче нихҫан та кичем мар. Артистсем те чӑтӑмсӑррӑн 54-мӗш сезон уҫӑласса кӗтрӗҫ. Паянхи пултарулӑх каҫӗ «Вилӗмсӗр Сарпике» балетпа уҫӑлать. Вӑл пӗлтӗрхи Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль премине тивӗҫнӗ. Тӗп сӑнара Татьяна Альпидовская калӑплать. Сардиванра Дмитрий Абрамова палласа илме пулать. Унӑн юлташӗ Булат Гатин. Эстремет вӑйне Виталий Архипов выляса кӑтартать. Саха Анастасия Абрамова. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, кунта чи пултаруллӑ та ӑста артистсене явӑҫтарнӑ. Музыка оркестрӗн дирижерӗ Ольга Нестерова. Сарпике пӗрремӗш чӑваш балечӗ шутланать. Ҫавӑнпа сезона унпа уҫмашкӑн йышӑннӑ. Либреттӑна Ефим Никитинӑн юмахӗпе ҫырнӑ. Сюжет никӗсӗнче икӗ чӗрен юратӑвӗ, кӗрешӗвӗ, ҫӗнтерӗвӗ. Сарпикепе Сардиван тӗрӗсмарлӑхпа чунсӑрлӑх тӗнчине хирӗҫ тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш хут ӑна чӑваш сцени ҫинче 43 ҫул каялла лартнӑ. Унта чӑваш халӑх ташшине курма та, тӗшмӗш асамлӑхне те туйса илме пулать. Сарпике самана улшӑннӑҫемӗн те кивелмест. Унта хускатнӑ ыйтусем паянхи куншӑн та ҫивӗч. Сценографсемпе хореографсем хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак балета ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Сентябрӗн 18-мӗшӗнче пӗр актлӑ балетсен каҫӗ иртет. Унта Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли хутшӑнать. Кармин Буран кантатипе пӗрле Шнитке, Шварц, Уильямс кӗввипе «Вечный свет» балет лартӗҫ. Уйӑх вӗҫӗнче Джузеппе Вердин «Дон Карлос» оперӑна итлесе савӑнма пулать. Унта Санкт-Петербург, Йошкар-Ола артисчӗсем хутшӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех оперӑпа балет театрӗ Максим Михайлов ячӗллӗ пӗтӗм халӑхсен опера фестивальне хатӗрленет. Вӑл ноябрӗн 22-мӗшӗнче «Отелло» премьерӑпа уҫӑлать. Кӑмӑла каякан спектакльпе, балетпа савӑнтарнӑшӑн куракансен артистсене чечек ҫыххи парнелесе хавхалантарса пулӗ. Вӗсем те парӑмра юлмӗҫ. Тӳлевсӗрех юратнӑ спектакльпе киленӗҫ. Регина Кубайкина, Республика.